Oke, kita unboxing Fetal Doppler tipe KFD 1. Ini bantuan dari Dinas Kesehatan ya. Kita lihat di dalam ada apa. Nah, ini ada buku operating manual. Nah, kita review ya, dia punya Doppler seperti apa. Ini sudah saya tulis, jadi ini miliknya KIA. Kita keluarkan satu-satu. Ini alat casnya yang direkatkan di tembok. Ini mur-mur alat cas yang di tembok. Dan ini alat casnya lagi, penyambung alat cas. Di sini ada disebut prop. Ini ada dua macam. Dia satu kabel. Ini kabel gini, tapi punya dua prop. Ini yang 2,2 mH set. Dan yang ini 3,3 mH set. Nah, 2,2 mH set ini untuk kulit perut yang tidak terlalu tebal, sedangkan yang ini 3,3 mH set untuk kulit perut ibu hamil yang tebal. Ini Doppler dari PT Calmet Manufaktur Indonesia. Oke, kita mulai memasangkannya. Kita memasangkan duluan itu prop. Ini ya. Ini kita sambungkan di sini. Nih. Sampai ada bunyi seperti ini. Dengar ya. Ya, berarti itu sudah bisa. Sudah masuk. Nah, ini Doppler ini bisa kita simpan di sini. Yang satunya kita simpan di sini. Tuh. Lalu kalau mau mencasnya ada dua cara. Ini cara pertama ya. Ini pakai alat cas yang ini. Kita langsung colokkan di sini. Ini alat cas yang pertama, cara yang pertama. Terus di sini ada tanda penggunaan headset. Di sini bisa colokkan headset di sini. Terus cara mencas yang kedua, tunggu ya. Ini yang seperti saya bilang yang ditempelkan di ini yang kita tempelkan di tembok. Caranya seperti ini. Tunggu ya. Agak ribet. Ini andai kata ini sudah tertempel di tembok, kan ada murnya yang tadi. Nah, murnya ini yang dipasangkan di sini dengan di sini. Nah, misalkan sudah, tinggal nanti kita naikkan alat Doppler ini di atas. Ini, lihat posisinya. Nah, ini aduh, memori. Nah, seperti ini. Terus sambungannya ini, alat casnya ini disambungkan dengan alat cas yang pertama. Nah, ini alat cas yang pertama tadi, yang penyambung ke alat Doppler ini disambungkan dengan alat cas yang kedua yang dari sini. Ini cara pasangkannya seperti ini. Tinggal dicolokkan saja. Ya, seperti ini. Kalau sudah, tinggal dicok saja di colokan aliran listrik. Selanjutnya, cara meng on off-nya seperti ini alatnya. Ini
on, ini LCD-nya di sini. Terus kalau kita mau off, tinggal tekan ke bawah. Kalau mau on, nanti dia ke atas seperti ini. Oh, tidak terlalu. Ini harus diperut dulu baru terdengar. Terus kalau mau memperbesar, putarnya ke arah sini. Kalau mau mengecilkannya arah sebaliknya. Nah, di sini ada pengaturan lagi untuk propnya. Ini penggunaan prop. Misalkan kita menggunakan 2,2 MHz, berarti tombol yang ini kita arahkan ke sana. Gitu. Terus kalau misalkan mau menggunakan yang ini 3,3 MHz, nah tombol yang ini diarahkan ke sini. Seperti itu. Nah, ini kita kembalikan ke yang 2,2 MHz. Nah, seperti yang saya bilang tadi, 2 MHz ini untuk kulit perut ibu hamil yang tipis, sedangkan 3,3 MHz ini untuk kulit perut ibu hamil yang tebal. Seperti itu ya. Nah, ini bagian LCD-nya. Bagus kan? Tidak terlalu terdengar ya. Tidak terdengar. Ini harus di perut ibu. Oke, begitu saja. Kita matikan sudah ya. Ukurannya besar ini. Bye bye.